Гьелбетда, Фейзудин Нагъиеван гафариз Маин Саидовиди самбар манияр кхьенва. Къебрикай сад Нур тӀвар алай ансамблдин солист Фархад Абдурагьманова тамамарзавай Гуьзел ярдиз. шаир, рагьметлу Абдулкъадир Сайдумован са шиир ава, хъсан шиир. Чи рикӀ алай шиир тушир ман зи. А шиирдин тӀвар тир «Женнетдай чар». Гьам къе тамамарзава чи рикӀ алай артист Керим Камилов, буюр сегьнедиз. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава чи вечер. Исятда за сегьнедиз теклифзава журналист, писатель, чи къагьриман шаир Забит Ризванован хва, вичи урус чӀалаз чи Шарвили эпос таржума авурвай, алай вахтунда милли политикадин министерствода начальник управления яз жавабдар къуллугъдал алай Ризван Ризвановаз. Буюр, Ризван стха. Играми вахар, стхаяр, дорогие друзья, действительно, высокоэмоциональная и непридуманная заранее речь нашего уважаемого Ширвани Рамазановича нас потрясла до души, потому что этих слов наша уважаемая Маина Саидовна действительно заслуживает. Это женщина, о которой здесь было сказано так много добрых слов, на самом деле заслуживает того, чтобы её несли на руках. Слова, которые сегодня произносятся в её адрес, они не придуманы. Они рождаются спонтанно, потому что мы любим её как человека, мы любим её как творческую душу. А творческая душа, как известно, она происходит от Бога, от родной земли, от родного народа. Поэтому Министерство по национальной политике тоже прислало в её адрес не придуманные слова, а слова, которые действительно пришли от души. Когда мы сегодня утром узнали о том, что здесь, в Дербенте, планируется провести её творческий вечер, эти слова были рождены буквально на одном духе. К этому делу подключились все в нашем министерстве, потому что её там знают очень хорошо и ценят её творчество, как и весь лезгинский народ. Поэтому я хочу, чтобы вы послушали эти слова, а они такие же эмоциональные и идущие от души, как речь, которая была здесь произнесена Ширвани Рамазановичем. Уважаемая Маина Саидовна, эти слова от всего коллектива Министерства по национальной политике Республики Дагестан. Сердечно поздравляем вас со знаменательным событием вашей жизни, более чем полувековым юбилеем творческой деятельности. Яркое дарование и самобытный творческий стиль принесли вам признание и в нашей профессиональной среде. Талантливый композитор, тонкий мелодист, признанный деятель современного музыкального искусства Дагестана, вы в полной мере владеете секретами профессионального мастерства и творческого долголетия. Замечательные лезгинские песни, созданные вами, глубоко лиричны и наполнены искренними чувствами, теплотой и оптимизмом. Многие из них стали по-настоящему народными. Они звучат в каждом доме, их с удовольствием поют представители разных поколений. В течение многих лет вы работали в сфере культуры и социальной защиты населения, но каждую свободную минуту возвращались к любимому делу, музыкальному творчеству. Вы снискали заслуженный авторитет и пользуетесь большим уважением и за активное участие в общественной жизни, работая в культурном центре «Кюринские зори» и являясь членом редколлегии газеты «Кюринские зори». Вы и сегодня не перестаёте радовать многочисленных поклонников прекрасными музыкальными произведениями. Желаем вам крепкого здоровья, неиссякаемой энергии, вдохновения и новых творческих успехов на благо многонационального дагестанского народа. Дорогие друзья, творческие люди отличаются тем, что они видят друг друга издалека. Если я не ошибаюсь, первая мелодия, которая вышла из сердца Маины Саидовны, это была песня о любви, написанная на стихи моего покойного отца Забита Ризванова «Шалахь ярдиз». Эта песня жива до сих пор, потому что этой песне, я не знаю, правильно ли я скажу, лет, наверное, 50, да? Больше, вот меня поправляет Майна Саидовна, больше 50 лет этой песне, но она настолько прочувствована и словесно, и оформлена музыкально, что жизнь её продлена более полувека. И я думаю, что такие произведения, которые создаёт Майна Саидовна, их будет больше и больше. Ну и я не побоюсь, заканчивая своё выступление, сказать, что Майна Саидовна сравнима, и можно сказать, что это лезгинская Александра Пахмутова. Дай вам Бог здоровья, Майна Саидовна. Фейзудин Нагъиеван гафариз кхьей мад-мад са мани. РикӀел хкваш. Тамамарда Мурвет Милахимова. Чна давамарзава чи шад межлис Абидин Камилован гафариз кхьенвай «Диде» тӀвар алай мани. Тамамарда Телман Ризаева. Азиз диде, ви зегьметар жафар я, ийиз тач на чахъ веледар хьайила, Арбасани фена рушан рухвай я, вахт акъатмаз чӀарарив цик хьайила, Арбасани фена рушан рухвай я, вахт акъатмаз чӀарарив цик хьайила. Дишегьли тир вахъ дидевал велед я, ам хуьн патал гьазур жедач чанни дуст. Диде лугьун гаф дуьньядин девлет я, хкуьрнава сарагъ я ам даим дуст. Диде лугьун гаф дуьньядин девлет я, хкуьрнава сарагъ я ам даим дуст. Гьар гьина чун хьайитӀани яргъара, ви тарцелди маяхдал хьиз хъперда, ви ширин сес къекъвезва зи япара, гьар са чӀавуз ви муьгьуьббат екеда, ви ширин сес къекъвезва зи япара, гьар са чӀавуз ви муьгьуьббат екеда. Дишегьли тир вахъ дидевал велед я, ам хуьн патал гьазур жедач чанни дуст. Диде лугьун гаф дуьньядин девлет я, хкуьрнава сарагъ я ам даим дуст. Диде лугьун гаф дуьньядин девлет я, хкуьрнава сарагъ я ам даим дуст. Диде, ватан мана сад я гафарин, а битавал са куьнивайни чӀур жедач. Ватан, гафунин метлеб чӀурайдач. Халкьдин гьуьрмет хайи чилел сур жедач. Халкьдин гьуьрмет хайи чилел сур жедач. Лейла Абдулмуталибова, ша чан бала сегьнедиз, ада квез Фейзудин Нагъиеван гафариз кхьенвай «Лезгистан» тӀвар алай мани бахшзава. Лейла Абдулмуталибова. бубади кхьенвай «Ша лагьана ярдиз» тӀвар алай мани, гьеле 60 лагьай йисара Майна Саидовнада адаз мани гьава теснифнава. Буюр, тӀалабзава яб акалун «Ша лагьана ярдиз», Забит Ризванов, тамамарда Муьрвет Милакимова. Къул гьикьван акъвазда цуькверив къугъваз, булахдин кӀилелай килигиз ярдиз, ви рикӀе вуч ава лагь азизди заз, лагь, лагь, муьгьуьббатди кузвани ви рикӀ. Ви рикӀе вуч ава лагь азизди заз, лагь, лагь, муьгьуьббатди кузвани ви рикӀ. Гьава серин я, ашкъи дерин я. Гьава серин я, ашкъи дерин я, мани ширин я, ша лагь зи ярдиз. Гьава серин я, ашкъи дерин я, мани ширин я, ша лагь зи ярдиз. Булахдилай пашман хуьн-квез жеда вун, нагъваз вилерал къекъвез жеда вун, рахаз илгьамдалди хъуьрез жеда вун, лагь, лагь, мад чарадаз гузвани ви рикӀ. Рахаз илгьамдалди хъуьрез жеда вун, лагь, лагь, мад чарадаз гузвани ви рикӀ. Гьава серин я, ашкъи дерин я. Гьава серин я, ашкъи дерин я, мани ширин я, ша лагь зи ярдиз. Гьава серин я, ашкъи дерин я, мани ширин я, ша лагь зи ярдиз. Багълара азад тир бахтавар нуькӀ хьиз, гафарин сифтедай экъечӀай цуьк хьиз, ашкъидин цӀаяри кузвай са рикӀ хьиз, лагь, лагь, азиз ярдиз хуьзвани ви рикӀ. Ашкъидин цӀаяри кузвай са рикӀ хьиз, лагь, лагь, азиз ярдиз хуьзвани ви рикӀ. Гьава серин я, ашкъи дерин я. Гьава серин я, ашкъи дерин я, мани ширин я, ша лагь зи ярдиз. Гьава серин я, ашкъи дерин я, мани ширин я, ша лагь зи ярдиз. Гьава серин я, ашкъи дерин я, мани ширин я, ша лагь зи ярдиз. Етим Эмин, «Фана дуьнья». Тамамарда вахар тир Мадина ва Наила Шихмурадоври. ваш адрес. Вам долгих лет жизни, счастья, успехов на этом творческом поприще. Дай Бог, чтобы почитатели вашего искусства были тысячи, тысячи, миллионы людей. Вам успехов! Музыкадин лепейрални йифиз-юкъуз ала ви рикӀ, суварални, мехъерални ви манияр хьурай зи рикӀ. Майна Саидовнадиз и гуьрчег шад мярекат тебрикиз чи стха районрай, администрацийрай, культурадин, искусстводин рекье кӀвалахзавай гьуьрметлу мугьманар атанва. За тӀалабзава сегьнедиз хкаж хьун чи мугьманриз. Дербент райондин муниципальный тешкилатдин кьилин сад лагьай заместитель Али Султаниевичаз, Хив райондай атанвай Мухтар Мирзоевичаз, культурный управленидин начальникар тир Зарема Шахсеновадиз, чи райондин культурный управленидин начальник Майрин Бабахановаз, Ахцегь райондай атанвай Абдулкерим Рагьимоваз, Мегьарамдхуьруьн райондай атанвай Эседуллагь Селимоваз. Буюр, стхаяр, квез гаф гузва. Музыка — это прекрасно. Маина Саидовна, вы самородок. Та музыка, которая звучит от вашего произведения, я думаю, люди, которые видят в стихах музыку, это те люди, которые любят жизнь, это те люди, которые любят всё прекрасное. Творческих успехов вам и долгих лет жизни. Поздравляем вас! Гьуьрметлу вахар, гьуьрметлу стхаяр! Къе чи халкьдин культурадал рикӀ алай гьар са кас паталди лишанлу вакъиа я, лишанлу югъ я. Къе чна чи халкьдихъ хьайи ва авай сад тир композитор, дишегьли, чи халкьдин баркаллу руш, чи чӀехи вах Маина Саидовна Абдулмуталибовадин яратмишунрин межлис кьиле тухузва. И межлис чун инал вири шагьидар хьайивал цӀудралди йисар идалай вилик тухуниз лайихлу кӀвалах тир. Амма гьайиф хьи, вичин и умувал, вичи вич хкиз тийидай и хесет килиг тахьун себеб яз, и мярекат къенин йикъал аватна, генани хъсан хьана, и мярекат рикӀел гъайи, и мярекат гьазурай, и мярекат кьилиз тухуз куьмек гузвай вири стхайриз ва вахариз баркалла ва аферин. Готфрид Алиевич Гасанов, Сейфулла Керимов ва Зейнал Гьажиев, Мегьамед Азизханович Гусейнов, ихьтин устадри кӀвалахай музыкада са цӀийи мани таз алакьайтӀани, им заз чиз чӀехи агалкьун я инсандин. Чи Маина Саидовнади цӀудралди гьахьтин манияр теснифна, абуру чи музыкадин культурада чпин чка кьунва лайихлу, абур чи яб гузвай инсанрин рикӀел хьана ва къенани алама. Баркалла ва аферин вичиз. Маина Саидовнадин яратмишунрикай рахадайла, са бязибур гьуьжетарда адан виридалай хъсан мани Ричал, масабуру лугьуз Лезги руш, амма заз лугьуз кӀанзава, ада вичин виридалай хъсан мани гьелелиг туькӀуьрнавач, теснифнавач. Ада виридалай хъсан мани вилик кума, ада туькӀуьр хъийида. Чна Аллагьдивай адаз гьа мани туькӀуьрдай илгьам ва вахт гун тӀалабзава, ва чаз инал ацукьнавай вирибуруз гьа манидиз яб гудай, гьадакай лезет къачудай бахт гуниз. Гьуьрметлу жемятар, гьуьрметлу юлдашар! Къе гьелбетда къадим Дербент шегьерда, и гуьзел залда, чи лезгийрин чӀехи залда Маина Саидовнадин къенин творческий вечер кьилиз тухузва. Им пара шад мярекат я, им лугьун лазим я, им еке сувар я чаз. Вучиз лагьайтӀа, ихьтин инсанриз, ихьтин гьевескар инсанриз, гьевескар композиторриз, вичин чахъ авай са дишегьлидиз ихьтин еке сувар тешкил авун, им еке кӀвалах язва. ГьакӀ хьайила, мубарак хьуй сифтени-сифте вичиз къенин югъ, ахпа лагьана иниз атанвай жемятдиз ва гьакӀ вири лезгийриз. Заз лугьуз кӀанзава исятда Ахцегьрин жемятдин патай, райондин администрациядин патай, муниципальный райондин кьил юлдаш Осман Махмудовичан патай, Маина Саидовна, квез къенин югъ мубарак хьуй, квез чан сагъвал гуй. За умудзава, за чна кьулухъди яргъар йисаралди, яргъар йисаралди чна адан вичин яратмишунриз, вичел чан аламаз, гьар сеферда цӀийи яратмишунриз яб гун, за чиз, гьакӀ хьун лазим я. Квез чан сагъвал гуй. Гьуьрметлу дустар, гьелбетда, зунни чи райондин Мегьарамдхуьруьн, чи культурадин вири работникри, чи администрациядин, райондин кьил Фарид Загидиновичан тӀварцӀихъайни за, Маина Саидовна, квез и къенин шад мярекат тебрикзава, квехъ чандин сагъвал хьурай, куьн гьамиша кӀубан яз чи жергейра аваз хьурай. Заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, Маина Саидовнади теснифнавай авазар, манияр, ибур чи лезги халкьдиз Аллагьдин патай багъишнавай еке савкьват я. Маина Саидовна, чна вири культурадин работникри инанмишарзава хьи, куь и савкьват чаз Аллагьдин патай ганвай, чаз ядигар яз чна ам хуьда ва чи вири культурадин идарайрин, художественный самодеятельностдин репертуарда абуру лайихлу чка кьада. Заз мад сеферда, Маина Саидовна, квез и къенин шад мярекат мубарак ийиз кӀанзава. Заз лугьуз кӀанзава хьи, мад сеферда куь уьмуьрдин рехъ куь баркаллу игит рухвайри, Абдулмуталибоврин тухумди давамар хьурай ва абуруз Аллагьдин патай сагъвал гурай. Сагърай куьн. Квез чухсагъул, гьуьрметлу чи милли культура вилик тухузвай чи гьуьрметлу дустар, за давамарзава чи шад межлис «Лезги руш» тӀвар алай мани, гафар Абидин Кабилован, тамамарда Ислам Абдурагьманова. Асиф Мегьман, Яшар хьанва. Тамамарда Ринат Акжабекова. Гьуьрметлу дустар, лугьун лазим я хьи, Маина Саидовна уьмуьрдал, багърийрал, дустарал рикӀ алай инсан я. Гьавиляй адан кӀвалин рак гьамиша чӀехи я. Адаз гзаф мукьва-кьилияр, ярар-дустар ава. Гаф атай чкада лугьун, Маина Саидовнадиз шаирри вишер агакьна шиирар бахшнава. Килиг, кьурагьви шаир рагьметлу Шамсудин Исаева вичин шиирда вуч лугьузватӀа: ахвар тийиз жезва рехи, маниди руьгь базва на, аялар хьиз вуна чӀехи уьмуьрда гел тазва на. Гьелбетда, Маина Саидовнадиз ярар-дустар, танишар, мукьва-кьилияр гзаф ава. Вирибуруз гафар гана хьайитӀа, чун са гьафтедиз, заз чидайвал, инал ацукьна кӀан жеда. Амма са гаф тагана жезвач. Республикадин Халкьдин Собранидин депутат, Тахо Годидин тӀварунихъ галай педагогикадин илимдин ахтармишунрин институтдин директор, филологиядин илимрин доктор Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов. Буюр микрофондиз. Дорогие друзья, действительно, сегодня на древней славной земле Дербента великое событие. Это событие очень хорошо вписывается именно в 2014 год, когда он объявлен по всей России годом культуры. Это событие ещё лучше вписывается, когда вся страна идёт вплотную к празднованию двухтысячелетия нашего древнего, известного, выдающегося, славного города Дербента. Я хотел подчеркнуть, мне, конечно, очень трудно сказать что-либо о Маине Саидовне, потому что Маина Саидовна, это, ну, здесь очень много хороших слов сказано, потому что это как, ну, настоящая, как самая старшая сестра, которая в трудную минуту нас всех спасает от всяких ненужных дел, особенно своими песнями. Я в данной ситуации хочу вам сказать, что вот проведение вот этого мероприятия, это имеет не такое уж узкое значение. Я вначале подчеркивал, вот если бы мы хоть месяц, хоть год один раз нашу молодёжь, ну, прививали бы им вот такую культуру, если мы им прививали бы любовь к своей родине, к своему языку. Вы представляете, здесь мой древний, старый друг, я ещё вернусь к нему. Я где-то 50 с лишним лет не видел Ширвани Чалаева. Я ему напомню один эпизод, и для него это был сюрпризом, и для меня. Мы впервые сегодня на этой сцене. Я имею в виду, вот, когда действительно любой человек рождается лезгином, аварцем, англичанином, немцем, но он должен прежде всего знать свой материнский язык. Через язык он должен владеть культурой, песнями, обычаями, традициями своего народа, своего поколения. И его долг привить, принять их и передать следующим поколениям. Это его гражданский долг. Вот когда мы сегодня говорим и о языках, о культуре, как будто ничего страшного в этом нет. Ну что ж, не знает своего родного языка, не знает песни. Ну, представьте себе, вот мы сидим здесь более 3 часов, никакой усталости. Мне кажется, порою вот такие встречи, такие мероприятия, они облагораживающе действуют на людей. Если бы наша молодёжь действительно воспитывалась бы на таких традициях, не было бы того, что мы сегодня имеем. Ну, я не буду вдаваться в подробности. Здесь наш друг, ты садись, ты садись. Садись, на. Вы знаете, действительно, наше мероприятие украсило присутствие вот именно вот двух выдающихся композиторов. Ну, здесь мой бывший студент, Майрудин Бабаханов сказал, что вот это мероприятие надо было провести давным-давно и так далее. Действительно, это правильно. Я вам хочу сказать, она не состоялась бы сегодня, если бы не Имам Музамудинович. Вы представляете, он это сделал не для Маины Саидовны, не для кого. Вы представляете, вот это мы иногда не ценим то, что рядом находится, не умеем ценить. Вот представьте себе, два примера. Вот этот праздник Шарвили. Уже, по-моему, 12-й, 13-й раз мы празднуем. И благодаря этому человеку этот праздник стал государственным для всей республики, для всей страны. Разве это мало? И если бы не его талант, если его организаторские способности, вот не было бы этого мероприятия. Поэтому, дорогой Имам Музамудинович, я прежде всего хочу, чтобы вы долго-долго жили, чтобы вот этот город, где вы сейчас руководите, вот такие мероприятия вот по всем Южным Дагестану так почаще проходили, именно под эгидой 2000-летия нашего славного города. Что касается нашего Ширвали Рамазановича, я не знаю, ты помнишь или нет, это 60-й год. Вас объединяет с Маиной Саидовной одна и та же судьба. Дело в том, что сидящий, может быть, не знает, он сам тоже мог и забыть. Он тоже начинал преподавателем английского языка. Он поступил на первый курс вместе с нами, если вы помните, директором долгое время здесь третьей школы работал Заман Нурметович Османов, ваш друг, вы вместе учились. Я был на русском отделении, вы были там. Вы тогда были знаменитым студентом, потому что ваши песни исполнялись на концертах, на мероприятиях. И вы всё равно смотрели, я помню, каждый год консерваторию. Вас тянуло туда. В данном случае и Маина Саидовна в 60-м году, когда она должна была поступить на первый курс медицинского училища, родители работали, отец работал председателем Хивского райисполкома, я был студентом третьего курса филологического факультета, он привёл, где сейчас вот гостиница раньше «Дагестан», вот посмотри, говорит, она может писать диктант, там надо было писать диктант в училище. Я говорю, проверил всё, и тогда я подумал, зачем ей медучилище, тогда такой грамотный человек, она могла поступить на русское отделение филологического факультета. Поступила на медучилище, поработала врачом, и дальше всё равно она стала студенткой русского отделения филологического факультета. И причём, надо же, я ценю в ней не потому, что она моя сестра, я ценю в ней то, что я работаю деканом. Заведующий кафедрой этого факультета, где научится, я вам должен сказать, ни одного неудобства. Чтобы я кого-то просил преподавателя по его оценке и так далее, абсолютно она, если я иногда спрашиваю, тебе же трудно, детей, там, четверо детей, семья и другое, третье, если тебе трудно что-нибудь, скажи: «Нет, нет, мне неудобно перед вами», всё сама сдала своим трудом. И вот я считаю, всё равно она нашла свой путь, свой жизненный путь. Дело в том, что у неё заложено было, и вот тогда, и вот мы приходим, уходим, мы действительно, я как сегодня не ощутил вот той, вот того действия этой музыки, как сегодня. Потому что, ну, я вам должен сказать, дорогие друзья, если я совершил ошибку с покойным отцом, это, Маина, я сейчас впервые тебе признаюсь, это было где-то 30 лет тому назад, когда мы с отцом настаивали, чтобы тебя обратно отправили вот в этот отдел, начальником отдела по соцобеспечению. Это длинная история, ты ни в какую туда не хотела, а мы с отцом уговорили тебя, с отдела культуры мы перевели туда. И жизнь доказала, что ты была права, потому что тебя тянула музыка. Всё равно, и будучи на этой работе, ты осталась преданной вот своей. То, что сегодня ты вот сочинила, то, что ты создала, это богатство, это дань уважения своему народу, своей республике. Это будущее. Представляете, 60 лет тому назад или 40-50 лет написанные песни до сих пор помнят. Вы понимаете, эта песня так действует на человека. Книга, вот мы хвалим, я и учебники пишу, монографии пишу, они так не действуют, как песня на людей. Поэтому вам большое спасибо, дорогие друзья, дорогие композиторы. На вас смотрит весь мир. От того, что как вы будете сочинять, как вы действуете на умы людей. И поэтому от вас зависит и будущее нашей страны. И я хотел бы ещё раз, дорогие друзья, долго вы здесь сидите, вам большое спасибо. Прежде всего, ещё раз, Имам Зуевич, вам спасибо. То, что вы сегодня здесь находитесь, мы можем назвать, мы стали родственниками, потому что нас объединила одна музыка, одна Маина Саидовна. Дай Бог вам здоровья, дай Бог счастья всем. У нас в этом году юбилейный праздник Шарвили, 15 лет. Это состоится 21 июня нынешнего года. Мы всех приглашаем Ахты. Гьелбетда, къе чи залда, за чида гьалда, фадлай икӀ вил галаз акъвазна, сегьнедиз экъечӀиз кӀанзава, иллаки чи вахар ава, дишегьлияр ава, абур гьар са кас Маина Саидовнадин багъри инсанар я, ярар, дустар я, мукьва-кьилияр я. Заз чи дишегьлийриз сегьнедиз теклифиз кӀанзава, буюр лугьуз кӀанзава. Аваз хьайитӀа Гуьлпери Шабановадиз, Индира Гаджибалаевнадиз, Бабахановна, Галя Бабахановнадиз, Зейнаб Султанагьмедовадиз ва мадни гьахьтин лугьуз кӀандай хъсан фикир авайбуруз буюр лугьузва сегьнедиз, азиз чи вахар. Чан ширин, гьуьрметлу Маина Саидовна, ваз къенин югъ зи хизан патай лап рикӀин сидкьидай мубарак хьуй. За чиз вун ина залда ацукьнавайбур, вун мукьвалай чидайбурни ава, вун мукьвалай чин тийидайбурни ава. Но и шикилдиз килигайла, за чиз гьабур вирида фагьумна сад хьиз. Яраб и дишегьлидиз гьикьван гуьрчег руьгь аватӀа, гьихьтин уьтквем къилих аватӀа, гьихьтин хъсан бажарагълу гьунар аватӀа, вун гьелбетда гьахьтин инсан я. За генани лугьузва, ви инсанвал заз 1977 лагьай йисан майдиз чир хьайиди ви рикӀел аламатӀа. Гьа чӀавалай кьулухъди вун зи рикӀин къенелай дишегьли лугьуз заз чешне я. А сейчас, если разрешите, по поручению заместителя министра образования, науки и молодёжной политики Магомедова Назира Гамидуллаховича хочу прочитать адрес приветственный от нашего министерства. Уважаемая Маина Саидовна, талантливый человек талантлив во всём. Вы педагог по жизни, и у вас можно научиться мудрости. Вы врач и лечите душу. Вы социальный работник и стоите на страже законности. И, наконец, вы композитор и поэт. Сегодня ваш творческий вечер. Музыкальные произведения, автором которых вы являетесь, разнообразны и многогранны. Но объединяет их одно: они наполнены особой любовью к родному краю, гордостью за его жителей. Хочется пожелать вам творческого долголетия, чтобы вы и дальше творили, писали, воспитывали и вдохновляли. Выше слов только музыка. Жуван лезги чил, жуван лезги чӀал, жуван лезги халкь гьамиша рикӀел алай, мецел алай Маина вахаз заз рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава жуван кхьей чӀаларалди. ТӀебиатдин савкьват тир, лезги халкьдин къуват тир, ширин гафарин тават тир Маина вахаз. Чи ватан, лезги халкь хьун патал азад, зегьметдин рекьер авуна на кьве пад. Вун чаз тӀебиатди гунал я чун шад, тӀебиатдин я савкьват, Маина вах. Вун я лезги халкьдин чирвилин девлет, жегьилар патал чӀугвазва зегьмет, чи жегьилри вун хуьзвайди гьуьрмет, вун я жегьилрин такьат, Маина вах. Дагъвидин руш я вун, игитдин бике, аферин, чухсагъул, вун хайи диде, лезги халкьди валди кьил кьунва вине, лезги халкьдин я къуват, Маина вах. Агалкьунар я ви игитдиз ухшар, ирид стхадихъ вун я хьи барабар, багъишда за ваз зи ширин тир гафар, ширин гафарин тават, Маина вах. Маина вах, ваз инал гзаф хъсан гафар лагьанва, вири гафар ваз лайих я. Вун чи дагъларин, цуькверин виридалай атирлу цуьк я. Вун чи пакаман фад, чи цуьквер, чи векьерал ацукьзавай чи гедиз, нурарикай виридалай ишигълу нур я. Дидейрин диде я вун, тербиядин чешне я вун. Вун вири крарал, вири крарал бегьем къуват эцигиз, алахъиз, чи лезги халкьдиз, чи мукьва-кьилийриз, виридаз тербия гузвай вахарикай сад я. Заз вун гзаф кӀанда, ваз и сувар мубаракрай, ваз самбар, ваз Аллагьди ганвай, вири патарихъай ганвай паяр ишлемишдай яшар гурай, чан вах, ваз. Зи играми лезги халкь, зи къадимлу шегьер Дербентдин жемят. Гьуьрметлу Маина Саидовна, Имам Музамудиновича са хъсан гафар лагьана инал, мад маса гаф за чиз кутугнавач. За зи рикӀяй маса гафар лугьун. Аллагьди яратмишдайла макан, тӀебиатни гьа макандиз кутугай туькӀуьрда. Гуьзел маканрикай маканар язва пуд стӀалар. Кьил хкажна вилик килигайла, пак тир Шалбуз дагъдин дагълар аквада. Къвалав гвай Кетин дагъдин живер аквада. Кьулухъди вил иегьела, вил аквадай кьван чкада тамар, ахпа Кьурагь дагъларин Калукь дагъда и Чирагъ дагълара вил акьада. Виликай гурлудаказ чи живер кӀаник хкатайла са гъвечӀи кӀам авай булах тир, ахпа гуьжлу вацӀ хьана физвай вацӀ аквада стӀалрин къвалав. Агъузни килигай вахтунда сигнал гузвай гуьрчег Каспий гуьл аквада. Ихьтин маканда, и гуьрчег тӀебиат авай инсанар гьихьтинбур хьана кӀанда? Дишегьлияр пеленгар, итимар асланар. Куьне капӀ ягъайтӀа, ам стӀалариз. Амазонкадин столица квахьнавалда. Кумыкри лугьуда чпин патай гвайди я, аварри лугьуда Хунзахда, а за тестикьарда. И куьне зун зи пад хуьх гьа карда. Амазонкадин столица СтӀалар я. А яз са хуьр язва. Къуй куь чилер абадлу хьуй. Чи чӀехибуру лугьудайди, СтӀалдал хвана хва алайдаз кашдин йисара дарвал жедач. Вучиз лагьайтӀа, вот зун лап аял яз, зи сифте япариз Сарибугъда ван хьайиди, СтӀалдал чаз Сарибугъда гъуьр дугурнава Мегьамед Селимарин тухумди. И, ну, ахпа уже Дербент районда кӀвалахдайла за чир хьана Сарибугъда Сабнавадин жедайди. Но СтӀалар Сарибугъда хьтинди санани жедай туш. Садра мад капар хъия, берекат СтӀалар чилиз. Пеленг, амазонка, гуьрчег инсан, бахтавар диде, намуслу вах, камаллу, гзаф йисара кӀвалахур карчи Маина Саидовна. Кьасумхуьрел вини патахъ фейибур Бахцугъар дередиз агакьай вахтунда ам акурбуруз рикӀел хкведа, а зи рикӀел гьамиша алазма. Гьанал латар алайди. ТӀир тарлу са еке тарни алазва. Са дувул и патахъди къвезвани берцин, са дувул ам патахъди. Вине агъуз къведайбурни акъвазна гьанал капӀна, яд хъвана, фу тӀуьна къведа, аватна низ хъфидайбурни. Вот Маина Саидовна гуьжлу кьве дувул, ЯркӀияр Эмирбеков Мехристан, руьгьериз женнет кьисмет хьуй. И Аваскални Алиметов Саидан кӀвале ихьтин гуьрчег, девирдиз килигна савадлу тир инсанар, гьабурун руш гьихьтин хьана кӀанзава квез. Ингье пеленг. Гьуьрметлу мугьманар, гьабуруз сагълугъда сапар мад. За чиз галатнавайди, япара Маина Саидовна хьтин кхьей манияр амаз, лезги дидейрин лайлаяр яз амаз, садрани перишан жедач дуьньядал зи къадимлу лезги миллет. Ваз чан сагъвал гуй, зи вах, яргъи уьмуьр гуй, балайрин рикӀ регьят хьуй. И мукьвара гуьзгуь хьтин гуьрчег, лампа хьтин ишигълу са стул рекье туна цӀийи хизандиз. Къе чна вирида тӀалабин, къуй амай хтулрикайни гъиле хунчаяр кьуна, хъсан сундухар туькӀуьрна, хъсан жигьизар гваз амай хтулар эвленмишдай. по-лезгински говорим хорошо. Мы иногда по-лакски къин са виляй нару тоже можем делать. Вот я помню ваше выступление на третьем съезде народов Дагестана. Фабула вашего выступления была в том, что вы хотели доказать, что человек приходит на этот бренный мир, первый звук — это колыбельная матери. И уходя из этого бренного мира, тоже не голос, не слова, а звук сопровождает его. Пока на дагестанской земле будут создаваться такие произведения, такой горянкой с большой буквы, как Маина Саидовна, у нас будут рождаться истинные горцы, Дагестан будут беречь истинные горцы. Да будет так! Пусть всегда живёт и здравствует дагестанский народ! Исятда чна чи манидар стхадиз, Билал Эскендероваз теклифзава сегьнедиз атун, ада Абидин Камилован гафариз кхьенвай «Гьайиф, гьайиф» тӀвар алай мани квез бахшзава. Буюр, Билал Эскендеров. чӀулав, рикӀел хквез яшар жаваб. Зун Ватан хуьруьз талгьуз югъиз, за вун кӀанзава, я Лазериф, за вун кӀанзава, я Лазериф. Гьайиф, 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 катун за лайиф. Гьайиф, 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 катун за лайиф. Душерин цав яргъал хьана, уьцуьгандин вижулар киф. Душерин цав яргъал хьана, уьцуьгандин вижулар киф. Азиз дустар, са мани мад чна квез бахшзава, ахпа чна Маина Саидовнадиз гаф гуда. Дидедиз гафар Зубрият Жабраилован ва Маина Абдулмуталибован. Тамамарда Эвик Бабаева. Исятда чна гаф гьелбетда Маина Саидовнадиз гузва, куь гуьгъуьна капар ягъуналди. Гьуьрметлубур, азизбур, халкьдин медениятдин, эдебиятдин къадимлувал, жанлувал успатзавай и мярекат рикӀел гъанва, адаз къаюмвал авунва чи халкьдин даях, къеле дагъ Имам Музамудинович Яралиеваз чухсагъул. Гафар ам чи рикӀелди жеда. Заз лугьуз кӀанзава, гзаф рикӀ алайди я культурадал, искусстводал майилзавай кас я. Арифдар, инсанвилин шартӀар михьиз хуьзвай, инсанвилин къанажагъ авай, регьбервилин бажарагъ авай гьукумдар, шаир, генерал, я Аллагь, квез мадни артух руьгьдин къуватар гурай. Квез халкьди ийизвай гьуьрметдин сергьятар садрани гуьтӀуьд акурай. Куьне ийизвай баркаллу кӀвалахар несилрилай несилралди, асиррилай асирралди риваятриз элкъуьрай, я Аллагь. Заз лугьуз кӀанзава, шукур хьуй вичиз, чаз гьахьтин бажарагълу хваяр багъишнава. АкӀ тахьанайтӀа, тӀебиат муркӀадин къаябдиз элкъведа, инсанрин рикӀер къванериз элкъведа. Я чуьлда билбил амукьдачир, я чуьлда цуьк амукьдачир, я ашукь жедачир, я сагъ жедачир. Шукур хьуй вичиз. Им са зи сувар туш, им заз тешкилнавай мярекат туш. Им Имам Музамудиновича Куьре вилаятдин вири манидарриз, шаирриз, интеллигенциядиз, творческий вири халкьариз багъишнавай мярекат я. Вичиз Аллагьди сагъвал гурай. Вичин рикӀе авай мурадар вири кьилиз акъатрай. Вич Аллагьди хуьрай. Чухсагъул малумриз кӀанзава заз, заз къе атанвай иниз багьа мугьманриз. Я хочу с особой благодарностью обратиться к вам, Ширвани Рамазанович Чалаев. Это такая гордость, это достояние нашей, не только нашей республики, а достояние России и за пределами всего мира. Также наш профессиональный композитор, автор двух многожанровых произведений, более 300, оперы Шарвили, Магомед Азизханович Гусейнов. А Ширвани Рамазанович — это такой гигант, народный артист Республики Дагестан, народный артист России, лауреат госпремий России. Написал очень много опер. Настоящий классик, композитор. Дай Бог вам вдохновения, дай Бог вам творческих идей ещё более, чтобы вы радовали наш народ. Дай Бог вам всех благ, благополучия, семейной жизни, в творчестве, во всём. Спасибо вам большое. Чи манидарриз чухсагъул малумриз кӀанзава заз, сегьнедин билбилриз, сегьнедин сердерриз, халкьдин артистар тир Сулгьият Гаджиевадиз, Фаризат Зейналовадиз, бажарагълу артистар тир чи, гьихьтин хъсан, Амар Меликоваз хъсан тешкилатчи, лайихлу артист Дагъустандин. Гьи сегьнедал хьайитӀани, ихтилат ийиз чидай, суьгьбет ийиз чидай, пайгар билбил, чи лезги халкьдин Левитан Ярагьмед Магомедмирзоевич. Чухсагъул малум ийиз кӀанзава заз Расул Абдулкибероваз, Билал Эскендероваз, Эсман Османоваз, Эрик Бабаеваз, Назим Узденоваз, Ринат Алжабековаз ва мад зи манияр тамамарзавай вирибуруз, я Аллагь, квез Аллагьди руьгьдин къуватар гурай. Квез вири хъсанвилер кьисмет хьуй. Чан сагъ. Чухсагъул малум ийиз кӀанзава заз чаз и шадвал багъишзавай, чи пертвал алуднавай, чаз ихьтин ашкъи ялав ганвай Беневша ансамблдин руководителдизни Гаджиеваз, Тайибоваз, Мусаеваз. Чухсагъул квез вирида. Чухсагъул Дербентдин шегьердин культурадин управлениедин заместитель Арсен Сабирович Аруховаз, бажарагълу тешкилатчидиз. Сагъвал гуй. Чухсагъул малум ийиз кӀанзава заз инал атанвай зи вири мукьва-кьилийриз, ярар-дустариз, вири инал иштиракчийриз. Я Аллагь, куь кӀвалера шадвал хьуй, садвал хьуй, дуьньяда ислягьвал хьуй. Чи аялриз садрани дяве лугьудай гаф тахьурай. ЧӀал хуьх, чӀал хуьх чи азизбур. Чи лезги миллетдин тӀал хуьх, азизбур. Чан сагъ хьуй, чухсагъул. Чухсагъул, лезги гьуьрметлу зи халкь, за Маина Саидова. Чна садвал кӀанзавай манидалди куьтягьзава и шад мярекат. гьахъ я завай гьар сад фанада, ваз аквазва бязибур ял, ийиз бедхиял, тергийиз гьалал, гьарам незава. Тергийиз гьалал, гьарам незава. Пагь чи уьмуьрар, икӀ фейи йикъар, ийиз хиялар даим шезава. Эй, Етим Эмин, за я унади, бес вун дуьньядин квехъ гелкъвезава, бес вун дуьньядин.